Bethan dwi, a dyma cariad. Da ni wedi gwneud 8 fideo pethau positif fedrwn ni wneud yn ystod cyfnod caled. Felly dyna'n cyngor ni heddiw ynglyn â helpu'r ymennydd aros yn y presennol. Yn aml iawn pen da ni teimlo pryder, mae'r ymennydd yn canolbwyntio ar bethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol neu pethau sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol. Yr ymennydd yn gofyn be os fydd hyn yn digwydd, be os fydd llall yn digwydd. Ond os fedrwn ni rheoli'r ymennydd a canolbwyntio ar y presennol, mae'r ymennydd yn sylweddoli'n bod ni'n saff yn y foment hon, da ni'n ddiogel. Mae'n bosib rheoli'r meddwl ac aros yn y presennol wrth ganolbwyntio ar ddefnyddio ein synhwyrau. Arogli, blasu, gweld, clywed a chyffwrdd. Wrth gwblhau tasgau dyddiol, mae'n hawdd iawn mynd i'r arfer o wneud pethau yn awtomatig a gadael i'r meddwl grwydro. Wrth reoli'r meddwl a chanolbwyntio ar yr hyn rydym yn ei wneud, gallwn werthfawrogi'r foment. Enghraifft, canolbwyntiwch ar flas ac arogl y pas dannedd tro nesaf byddwch yn brwsio'ch dannedd, a beth am deimlad y brwsh yn eich ceg yn symud i fyny ac i lawr. Faint o sylw fyddwch chi'n talu siâp a lliw y ffrwythau fyddwch chi'n ei bwyta? Ydyn nhw'n galed neu'n feddal? Yn felys neu'n sur? Wrth olchi llestri, rydym yn teimlo gres y dŵr ac yn edrych yn ofalus i sicrhau fod pob eitem yn lân. Gallwn ddefnyddio byd natur ein cadw ni yn y presennol hefyd. Mae harddwch blodau a phryfaid o'n cwmpas ym mhob man. Mae sŵn adar i'w clywed yn y coed, ac rydym yn defnyddio sawl synnwyr i adnabod gwahanol fathau o dywydd, gwynt, glaw, heulwen neu eira. Ffordd arall o aros yn y foment ydy canolbwyntio ar yr anadlu. Da ni'n anadlu fewn ac anadlu allan yn ara deg, anadlu fewn ac anadlu allan, ac wrth wneud hyn, da ni'n canolbwyntio ar y foment. Pan ydych chi adre efo'ch plentyn, mi fedrwn ni canolbwyntio ar synnwyr o deimlo. Oedd ym mhlant i yn mwynhau cael mwytho i dwylo wrth iddyn nhw fynd i gysgu yn y nos. Mi fyswn ni'n chwarae efo'i bysydd. Neu yn mwytho'i talcen. Mi oedden nhw wrth i bodde yn mynd i gysgu ac yn cael dipyn bach o ffys. Ac yn sicr, os oes gennych chi fabi bach newydd yn y cartre, mae arogl babi newydd yn beth arbennig iawn. Felly dyna'n cyngor ni heddiw ynglyn â helpu'r ymennydd aros yn y presennol.